Kas dayjay gagangay nga panagrugi tayo kakabsat. Ited mi iti nabara nga panang welcome kada kayo. Tadaytoy ket maysa nga Sabbath school class. Ket adda tayo nga maurnong akas dayjay kang kanain may nga ibagbaga. Gapu ta saan laeng akayat tayo nga adalen dayti leksyon nga adalen tayo tatangalawas. Ludiket din ang nangruna kakabsat. Kayat tayo nga maisagana, tapno makipaset tayo into umay a Sabado. Kadayjay a klase tayo iti eskwela sa Batina. Sa dinuman nga iglesia, iti pakikamkamangan nyo. Kitga po iti kasta, at dadayjay kang kanayon nga ibagbagami, ket ibagakon itatan nga panagrugi tayo. Nga dayjay lesson outline, ket maited kada kayo kausap. Nung makita yu dayjay lesson outline, ket simple. Saan nga dayjay aramidek tapno anyaman nga naikabil ijay ket aramiden nyo. Saan? Tapay, dayjay klase yo, ket agduduma, kadagijay sabali a klase, iti sabali met nga eskwela sa Batina. Mawatan tayo kumakabsat, may maysa iti. Dayjay adalin tayo. Isu daytoy pagleksyonan tayo. May maysa kakabsat. Taday taket insagana iti general conference. Ngem na idumduma dayjay klase a pangisuruan tayo. Tapno dayjay eskwela sa Batina, daytoy lesson tayo ket agbalin nga effective kadagiti kamkameng tayo. Intun no agisuro tayo kakabsat, kitain tayo dagijay a kamkameng tayo. Amangan laeng nga dayjay isuro tayo no mangitid ako maiti outline. Ket dayjay outline ket para ijay ko na insaganak nga agpakuma ijay Pine City Church ijay Bagyo. Ngem saan nga applicable idta kabayabasan nga distrito ni Pastor Jemar Abang. Tapay, when may sati adalen, ngem na duma-duma na idumduma dagiti estudante. No daduma at dagiti panagisuro kakabsat. Anya gamit ti sentro, dahil panagisuro tayo. Is it subject-centered? When do dahil student-centered? When tayo nga maiyadayo, dahil subject, eskwela sa Batina, nga naisagana, kadayjay a klase tayo. Ngem tapno agbalin kakabsat, nga dayjay a subject, dito adalin tayo, ket agbalin nga productive kadayjay nga klase tayo. Masapul nga dayjay nga maisuro ket applicable. Tadangaro dayjay applications tayo niya. Applicable kadigiti membro iti klase tayo. So nga, into no mangitidak di outline, I give you the leeway nga ibagak mga lang kayo ti kapadasan, mga lang kayo ti illustration, nga aggapu metlaeng itaayan nyo, tapno, dayjay man maitutop, dayjay adalen, kadayjay nga klase tayo. Ket, isu iti kayteng aramiden kakabsat. Ket, iti panagadal tayo itata. Alaen tayo digijay nga general nga leksyon nga intay na adal, tapno dayjay kayat tayo, katarigagay ni Apo Diyos nga maaddaan kada tayo, dayjay idadakkel iti maysa panakikayamet, relationship tayo kini Apo Diyos. Ket adda tayon kakabsat, iti lesson number 5. Sakbay tayo nga sirken, agkararag tayo kakabsat. Agyaman kami ama, iti oras,
ken ti aldaw nga inted mo kada kami. Agyaman kami Ama, kainted mo kada kami dayjay tarigagay, nga adda kami manen nga agadal iti napateg nga saom. Gaputa kayat mi o Diyos iti makipaset, kayat mi iti pausar. Daytoy kading nga ingkam adalin itata. Agbalin apakailawlawagan, dayjay nga iyadal min tumet intun umay a Sabado. Agtultuloy ka di o Diyos, nga marik nami iti naisang sangayan nga bendisyon mo. Itinagan na po mesos dinawat mi digitoy. Amen. Ti title iti adadalin tayo kakabsat itatang lawas, kasano iti panagadal iti Biblia. How to study the Bible. Idi napanalawas, dayjay akam na, the role. Iti Biblia, kadayjay nga panagrangay, panagdakkel, iti panakikamayet tayo kani Apo Diyos. Naadal tayo, idi napanalawas kakabsat, tainusar tayo dayjay letter N, kadayjay New Start, isungarod ti nutrition. Naadal tayo nga iti Biblia, ket arig na taraon, tapno dayjay nga na espirituan a panagbiag tayo, ket rumangay ken dumakkel. Akas iti pandangan tayo, iti napisikalan at taraon, tapno iti napisikalan met abagi tayo, ket rumangay ken dumakkel. Ngem iti adalen tayo tatakabsat, dayjay sao nga haw kasano. Iti panagadal iti Biblia. Iti paset nga mayulok at masarakan iti Isaiah 55 versikulo 1. Na isurat ket basaen tayo. Kastantumet ti saok a rumuar tingiwat ko. Isu dinto agsupli kanyak nga awan pagmamaayan na. No di ket tungpalen na iti pagayatak, ket rumang ayto iti banag, a pangipanak kenkwana. Anya di panggap ni Apo Diyos. Nga dayjay sao nga rumuar iti ngiwat na, ket sika ken iti siak, iti kayat na nga pangiturungan dayjay asauna. Kabil tayo manin nga taraon. Dayjay sao ni Apo Diyos no isuti na espirituan at taraon. Kayat na nga dasar ken ka ken kanya. He is inviting us, dine with me. Apay, di kunana, rumang ayto tibanag a pangipanak kenkwana. Kayat ni Apo Diyos kakamsat, nga iti panagbiag tayo an espirituan. Kastameten iti panagbiag tayo an pisikalan. Kastameten iti panagbiag tayo an sosyalan. Ket rumangay. Arumangay. Idi adda kami ijay Northern Luzon Academy. High school kami idi. Aday ti may nga mistrumi hangkong nga malipatan ni Mr. Seferino Fernando. Isu ket teacher mi iti Filipino, no limit ang here, el filibusterismo. Ket itin bagana, pag ako ay kumakain, Tagalog nga rin di klase man niya, kunana, nginunguya ko ang aking pagkain at binibilang ko kung ilang beses ko nginunguya. Anyati ko na intun no isubo na ni Mr. Fernando dayjay nga kanin na. Siyempre ngalngalin na. Ngem ko na bilangat no mamin ano nga ngalngalin. Rurayan min, ibagano no mamin ano.
Sa kaibaga na, regularly ko na nginunguya ko ang aking pagkain 100 times. Kini Mr. Fernando, that was a rule for him. Dayihaw. Suuna. Anya gamin ti filosofya na. Iti digestion kat agrugi ditoy nga inted ni Apo Diyos nga ngiwat tayo. Anya iti adto ngiwat tayo. Adda iti ngipan, adda ti dila, adda dayjay kuna tayo nga salivary gland. Nga dayjay kat lasin, daytoy dila tayo, dayjay raman, dayjay taraon, nga isu iti insubo tayo. Umay dayjay reaksyon kakabsa. Kas mga rigan kuma. Agaramid lang ti illustration. Awan ti ganap. Ngam i-describe ko laeng kakabsat babaen iti balikas. Aday iti igana nga kaburas nga mangga. Apo na yan darangidangan. Nangalak iti kutsilyo ket inutat nga ukkisan. Idi na ukkisakon nangalak met iti basit nga bowl. Inikak iti asin, nangalak pay iti basit asili sa kupinispit. Ket pinisikon dayjay amangga. Sako in the pearl, kadayjay asin nga datisili na. Amuyo, uri no awan dayjay mangga, siya kakapsat ka. Umayon dayjay panag katay ko. Kasjay mo, kada kayo. Gamin, dayjay digestion inaramid ni Apo Diyos in such a way. Ngano kayat tayo nga daytoy digestive system tayo manipod ditoy ngiwat ingana di pagruaran na. Ket nasalunat, amwen tayo dayjay how nya kasano iti pannangan. Ngem iti adalan tay itata, kasano iti panagadal iti Biblia. In other words, kasano iti mangan iti sao ni Apo Diyos. Inted ti leksyon tayo kakabsat, iti talo nga pamayan. Umuna, tapno maaddan tayo iti dumakdakkel apan nakikayamet iti Diyos. Masapol nga adda iti naitutok at tiyempo nga oras nga adalan ti sao ti Apo. Naitutok. No dihaw adda iti regular na. Regular time to study. Tay kabil tay manen, iti saom ket isu ti taraon. Akas dayjay pannangan iti physical at taraon. Adda iti regular time na. Kuna tayo, adda ti oras iti breakfast, pamigat. Adda iti oras iti lunch, pangaldaw. Adda iti oras iti dinner, pangrabi. Apay nga inkabil tayo nga nagbalinen nga isu iti habit tayo kakabsat. When nakasapulan iti physical abagi tayo, dayjay regularity iti pannangan tayo. Kunana ni Ellen White, denggan nyo kakabsat, there is but a little benefit derived from hasty reading of the scripture. One may read the whole Bible through and yet fail to see its beauty or comprehend its deep
and hidden meaning. Many years ago, dayti may nga bisita ijay Mountain View College. Sudante at JMVCD. Inintroduce da nga daytoy ket may nga orphan itigubat kakabsat iti Vietnam. Nakita da daytoy nga special child. Inala ti Amerikano, pinag-eskwela da. Idi imay je Mountain View College, adda kakabsat iti upat a doctorate na. Ket makipila iti cafeteria. Ket iti may nga malam kunana, do you read your Bible? Kunana ka. Of course, yes, kunami. No agbasa gamin, DJ nagalisto. Di ka mo no kasano pa nagbasa na. Ket ko na I can read your Bible overnight. Si dao kami. Ke gaputan nagayim misunan adatin ng pabulod. So marunong nga bigat da kami manen nga grupo na iti nasaggan na. Nakipila manen. Idi ada kami nga mangmangan. Kaya kunana you can ask questions from the Bible that you gave me. Agsisinublat kami kakabsat. Manipod iti Genesis, igahan iti Apokalipsis, daan na tulag, baro nga tulag, sisinublat kami nga mangsultsod. Anya laki din. Dahil retention na. Very sharp. Ngaman niya iti kunana ni Ellen White. Adda basit ingana nga awan. Iti pagimbagan. Dayjay nga basaem iti Biblia nga agap apura. Kasalamat niya pandangan ni Mr. Fernando ngalngalin na he chooses food very deliberately. Adabi lang na. Kastamet iti panangan an espirituan. Haan kuma nga aramiden nga innapuraan. Dahito tinbaga na kakabsat ni Lucas, idi nga i-describe na dagiti Kristiyano nga taga Barinya. Ije Aramid 17 versikulo 11. Ket dagitoy taga Baria natakta ng dangem dagiti adda ije Tesalonica. Dua nga lugar. Adda iti iglesia da Tesalonica. Adamit dagiti Kristiyano ijay Baria. Apay nga ibaga ni Lucas ang natakta ng dagijay nga taga Baria. Ngem dagijay taga Tesalonica. Denggen nyo itinagdumaan da. Ta inawat dati sao anadardaras unay. Inaldaw-aldaw as sinuksukimat da dagiti surat. No pudno dagitoy abambanag. Kasano? Dadadalin tayo. Umuna, adda kumaday jay na itutok, napili, nga oras, iti panagadal ti sao ni Apo Diyos. Dagijay nga kakabsat tayo ijay, Baria, inbagada nga nata nangda, tapay inaldaw-aldaw asino sukimat da, dagiti sursurat. Anya iti aramiden tayo. Umuna, dawaten tay kini Apo Diyos, dati Biblia ket isut sa una, nga ikan na tayo dayjay tarigagay, desire, iti puso tayo. Aliman dayjay panangan nga ruti, kuwan tayo niya, letter N nga rod, nutrition. Ure no
mangang kanuawan iti ganas mo. Adu makam mo. Isungan no dadu mapangkakabsat ka digitay restaurant, apo una yun ti panang decorate da digijay nga minuda. Tapay, dayjay panang kitam kadayjay nga linuto da nga isu iti serve da kanyang. Mangitid kakabsat kadayjay kuna tayo nga appetite, good appetite. Umay, kayat tayo nga maagdaan tayo, dayjay good appetite. Kunana ni Ari David, pagay ayatamet ni Hioba, ket isu itid nantuken kadagiti tarigagay tapusom. Delight yourself also in the Lord. Intun no alaem daytoy sa una. Adda ko mang kabsat dayjay panagayat mo. You delight. Tapay, no aamunto nga pagragsakan. Hamunto nga isu iti ayan dayjay ragsak mo. Amangan laeng kakabsat. Yadadayo na Apo Diyos. Maimpatsyuta tayo. Iti pandangan tayo. Mikadwa, nga rami din tayo. Isuko tayo, iti biyag tayo, ken iti time tayo, ken ni Apo Diyos. Iti Salmo 46, versikulo 10, kunana ni Ari David, agtal na kayo, ket amunyo asyak iti Diyos, maitan-u kakto, kadigiti nasyon, maitan-u kakto iti daga. Intun no am-ammo tayo iti Diyos. Mapangtay iti sangwanan na. Iti kunana, be still and know that I am God. Intun no lukatak daytoy na santuan a Biblia. Palubusak nga iti Diyos nga akin sao dagiti na imprenta nga balbalikas. Katungtungnak kakabsat. Mikadua nga paset ti lesyon tayo. Tapno maagdaan tayo iti dumakdakkel apan nakikayamet iti Diyos. Masapul nga adda iti napili a lugar a pakinsinarakan tayo kenkwana. Itatay adda iti oras iti pandangan. No, iti literal a pandangan ket adda iti pamigat, adda iti pangaldaw, adda iti pangmalem. Iti pandangan, iti na espirituan, adda met dayjay napili na ituding nga oras. Mikadwa nga adalen tayo, di lugar. San latan kakabsat nga oras sa dino niya? Mabalin kakabsat. Ngano umay dayjay tarigagay mo nga agbasa, you can do it. Ngem iti ibagbaga na kakabsat, daytoy ad-adalen tayo. Adda kuma dayjay specific a lugar. Tani Apo Jesus nangited ti example kada tayo. In surat ni Marcos, iti 1, versikulo 35, iti libro na. Ket bimangon iti parbangon iti nasipnget pay laeng. Rimuar ket napan iti may sa adiso anapak ni. Ket ijay nagkararag. No ni Apo Jesus kapsat ket adda iti time na. Diyo mo na nga paset. Anya iti ka na parbangon. Nasipnget pay. Nya naramin na rimuar. Napanan na, iti may sa adikso anapak ni. Ket ijay nagkararag. Iti pagtaengan tayo.
Adda dayjay kuna tayo nga dining, panganan. Dayjay dining table, dayjay tugaw. Tapay, nasaysaya at iti pandangan. No adda dayjay lugar nga napili a panganan. Akas dayjay ko nakit awam met dayjay intagbat kakabsat anya nga bagaman ni pastor ke may isa nga lugar saan. Iti araramid kakabsat ket I still do it. Ngem saanan akas frequent kaday di nga araramid. Apanak pela ang kakabsat nga agbike dapay laeng dayjay paset kung ano padjak for life. Intun nurmuara dayjay a cellphone ko isu iti monitor kakabsat no kasano iti kadayo dayjay nga nabisikleta kadayjay nga bigat. Ket no umay dayjay time adda dayjay definite place nga kayat ko iti agsardeng, takayat ko met iti aginana, ala di cellphone, ket ijay cellphone adda ti applications na, adda jay iti Sabbath School Quarterly. Mabaling ni ikabil ko, I can study that lesson, uray no ayan ko. Adda ak iti kalsada, adda ak iti may sangalinong, and I can study. Ala de Biblia ket agbasa ak. Mabaling nga aramiden, but the model is adda kuma iti napili a lugar. Akas iti panlangan iti napisikalan at araon, adda iti napili a lugar a panganan. Di kunana, iti umuna a Korinto, 16:11 kunana, seek the Lord and His strength. Seek His face forever. Biruken tayo ni Apo Diyos. Biruken tayo iti kinapigsana. Biruken tayo iti rupan. When God is everywhere. And when you seek Him at any place, God is there. Ngem iti kasayaatan kakabsat, adda dayjay maitudo nga lugar nga pakinsin narakam kini Apo Diyos. Mikatlo, nga paset iti lesson tayo. Tapno maaddaan tayo iti dumakdakkel apan nakikayamet iti Diyos. Masapul a kapadasan tayo iti kinaimbag iti taraon iti sauna. In your experience, how do you find daytoy kakabsat? Inikan na kadin ni Apo Diyos dayjay panagbisin. Tapno intunno kayat mo nga peneken dayjay panagbisin mo. Ited namet kakabsat dayjay nga panakapenek mo. I-translate tayman dayjay inbagana ni Ari David kakabsat. I'll open my Bible. It is Psalm 23. Ta iti adadalin tayo di pandangan. Iti verse 5 kuna na you prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup runneth over. Anyan kakapsat. Nga intun no sumangot tayo. Ijilamisaan nga nangisaganaan ni Apo Diyos iti taraon tayo nga na espirituan. Saan na tayo apalubusan, apumanaw, ijay, apanganan. Uray pa'y nukit kitain na tayo, digijay, nga kabusor tayo.
ngem iti pamayan ni Apo Diyos. Intun numangan tayo. Intun no uminom tayo. Iti bagana aglip-lipyas dayjay nga bendisyon nga ited na kada tayo. Ket intun no makisango tayo. Ijalamisaan ni Apo Diyos. Kunana ni Ari David iti Salmo 119 versikulo 103, Psalm 119:103. Anyan ang nagsamit dagiti saom, ito'y panangan ko. When nagsamit da, nasamsamit ngem diro, ito'y ngiwat ko. How sweet are your words to taste, sweeter than honey in my mouth. Hindi na bang kami ijay tirad? Apo nagadudi kiti kakabsat do, umay di agawid kami. Na ibagang tumat ni Mrs. Rafanan nga kay ayo na iti diro. Muna na, nasamsam it ngem diro. Ket iti araramid kakabsat, mga laak de jay laya. Daytoy ininumak, pinaburek alaya. Sako ikan itidiro. I like the taste. Kunana ni Ari David, dayjay sao ti Diyos. No umayen ito'y panagramang tayo, nasamsam itpay ngem itidiro. Dayjay kumati kapadasan tayo kakabsa. Nga intun no adda tayo ang makisango ijalamisaan ni Apo Diyos. Gaputa ay ayatin na ka, ay ayatin na. Dayjay taraon nga insagana na maitutok nga agpaay iti salun at tayo. I'll have to repeat that. Dayjay taraon nga isagana ni Apo Diyos, maitutok nga agpaay iti salunat tayo. Either na pisikalan a salunat, wenno na espirituan a salunat. Intun no makisango tayo di dulang ni Apo Diyos. Da tayo maibagatay ton nga ti sauna na samsam itpay nga amam ngem iti diro. Denggen nyo kakabsat, iti balakad ni Ellen White, Counsels to Writers and Editors, page 41. Whatever may be man's intellectual advancement, let him not for a moment think that there is no need of thorough and continuous searching of the scripture for greater light. As a people, we are called individually to be students of prophecy. Anya itinadal tayo. Kaya't ni Apo Diyos nga iti panakirelasyon tayo kenkwana. Dumadakkel. Insuro na tayo. Dahito leksyon tayo kakabsat. Nga adda iti masapol nga aramiden tayo. Akas daya panlangan tayo iti na pisikalan at araon tayo. Nga dumakkel tayo, we grow. Tumayag, dumagsen, gaputa, tiragsaken tayo. Ket intun numangan tayo. Adda dahi ebidensya nga makita tayo. Akas tikang kanahan kong ibagbang nga ilustrasyon dahi apok nga ni Eli Rafael. Agyaman at ni mami na, ni Alpa, na isuro na ken ni Eli, iti mangan, iti na natang. No apang kami agpalengke ken ni Mrs. Rafanan ito Santa Ignacia, dadadya malabsan mi,
nga aglako tinateng bagyo vegetables. Kaya kunada ka, sir, gumatangkan iti paborito tay apom. Anya ti paborito na. Day nateng kapsa. Kat gumatang nga. Anya ti tinateng nga insuro ni Alpang nga kanen ni Eliboy. Nudaduma karabasal. Ilingta na lang. Mangalay ti sumagmamano nga bulong ije marunggay dikdikin na ikabil na dyan. Nasursuruan ni Eli nga mangan. Kat kikitain mi, iti pagragsakan mi, nasalon at jubing. Aglalo itatanta, masursurunan iti agpagnapagna. Numapang kami iti mall, ayan na kayat ti paigam. Surutem na tanta, kaya na di paparana, hamulakit nga palubusan nga umadayo. Anya iti bagbaga na ti lesson tayo kapsat. Akas di panangpakan ni Alpha, ni Darwin, ni Eli. Ni Apo Diyos kaya na met, nga masursuro tayo met. Nga mangan, kadigjay nga igsagana na nga agpaay kadatayo. Iti ibagbagada ni Alpha, ni Eli, no pa ni Darwin, no pa kaninda ni Eli. Oh, this is good for you. Dahil ibagami. Eli, kitain lang, the food is good for you. Dahil basit nga ubing, trust us. Nga dahil nga naisagana is good for him. Ibagak ken kakapsat. Iti kalalaingan nga cook. Kalalaingan nga nutritionist. Awan sa bali, no saan nga dayjay lang parswa kanyam kanya. Amuna iti pagkasapulan ta. Ket intun no umay, ket kuno umay ka, kunana, makilanglang ka iti lamisaan. Akas din bagana ni Ari David, isaganam iti dulang kapanganak. Sino mang isagana? Ni Jehovah nga pastor. At dadya digidya taraon. Sanan to ibaga, my cup runneth over. Tapno, adda iti panagdakkel, iti relasyon tayo kini Apo Diyos. Naadal tayo, nga masapul amangan tayo iti sauna on a regular basis. Saan ko mang aglangan iti may isang aldaw? The more we eat, the better. May kadwa, iti panagrelasyon tayo ken Apo Diyos dumakkel. No adda iti napili a lugar nga isu iti panganan tayo iti sao ni Apo Diyos. Ket timikatlo, iti panlangan tayo iti sao ni Apo Diyos. Kasayaatan nga agbalin a kapadasan tayo. Iti kinaimbag ni Apo Diyos. And every time we eat iti sao ni Apo Diyos, diet nga ron, nutrition nga ron. Mabalintay ko mga ibaga, nga intun nunalpasen dayjay nga oras iti panlangan tayo. Iti lugar ang napili a panganan tayo. Ket intun nunalpasen, tanaramanan tayo iti kinaimbag ken kinasayaat ti Diyos. Mabalintay to kadi nga ibaga. God is God all the time. Kani Apo Diyos, insagana na iti taraon, tapno dumakkel iti panakikayamet tayo kenkwana. Agkararag tayo kakapsan. Managayat ken managparabor nga Diyos,
agyaman kami launay. Insuro na kami, no kasano iti panlangan mi iti saom na espiritual. Idalan na kami, Ama. Tapno dayjay a panlangan mi. Agbalin kuma ngamang parangay iti na espirituan a panagbiag mi. Ket dumakdeket, dumakdakkel, dayjay apan nakirelasyon mi ken ka. Ket iti tunggal oras ang napili nga mangan kami o Diyos. Mabalin minto ka di nga ibaga, nga sika, ket naimbag ka, akang kanayo. Sursurwan na kami, Ama, nga makilanglang iti lamisaan nga nangisaganaam iti na espirituan taraw mi. Bendisyonan na kami nga ruto Diyos. Maminsan pa'y dawatek, Ama, nga no addadig iti anak mo, nga addadig iti pagkasapulan da, pangaasim, Ama, sabtem dagitoy na pagkasapulan da. Pakawanin na kami no anyam lagkurangan mi. Digitoy ket patsen mi nga sungbatam, da dinawat mi digitoy nga araraw mi. Itinagan na po Jesus. Amen. Kinamen. Ingana no may ngalawas manen kakabsat. Agkikita tayo lesson number 6. When ay ayaten na kay na Apo Diyos, ay ayaten na kayo man. The outline dayto nga lesson, get ited me kada kayo. Imbag nga rabi itay amin kakabsat.